Bore da a chroeso i'r Oedfa. Dyma'r coeddiadau am yr wythnos. Dydd Mawrth am 10 o'r gloch fydd y dosbarth Beiblaidd yn parhau yn Tabernacl Pen-y-Bont ac ar Zoom hefyd. Am 10 o'r gloch bore dydd Mawrth ac am 11 fydd bore coffi sy'n cael ei drefnu gan Felicity i'r gwragedd merched y Tabernacl. Dydd Mawrth diwethaf fydd rhai o'r cyfalyddion yn trafod yn canu ni. Dyn ni wedi cwmpo i'r arfer o aros nes bod cyfeilydd wedi cwpla rhag arweiniad i'r emyn cyn codi i ganu. A'r awgrym yw byddan ni godi pan mae'r cyfeilydd yn dechrau'r rhag arweiniad. Fel gallwn ni fwrw ati i ganu'n syth wedi'r rhag arweiniad dod i ben. Nos Fercher am 7, mae'n gyfarfod o gwrdd cwarter y cyfundeb Dwyrain Morgannwg, eto ar Zoom am 7 o'r gloch. A'r Sul nesaf yn y bore fydd y Gweinidog gyda ni eto am 9:45. Ac mae'r llanast oedd i fod y prynhawn wedi cael ei ohirio. Mae rhai wedi bod yn pryderu ynglyn â Covid a pethau felly, ac mae wedi cael ei ohirio hyd gwell tywydd mis Mai, mae'n bosib. Mae yna gais i'r diaconiaid i aros ar ôl i drafod mater wedi'r Oedfa, os gwelwch yn dda, ac yn awr fe wneud y casgliad, plis. Eithaf ail Sul yn hymor yr Adfent. Wythnos dwytha, wnaethon ni ola canwyll gobaith. A'r wythnos yma, wrth gwrs, yn cynnar ganwyll heddwch. Gydwch ni weddio. Arglwydd Iesu Grist, goleini yn tywyllwch. Ein hynny gobaith yn ein gwacder am poen. Yn union fel y canodd Sephania am dyfyddeuant oedd wrth law, a tha ddewid i gofleidio'r gorthrymedig a'r gwrthodedig. Da ni'n cyhoeddi dy fod yn dod atom. Cynnwn heddiw ganwyll heddwch. A chofiwn mai ti yw ein tywysog tangnefydd. Tyrd arglwydd, tyrd. Traws newidiau'n tywyllwch, a tholeini cynnes di. Gan am bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn arglwydd Iesu Grist. Amen. Gadwch i ni ganu emyr rhif 443 a 3, os gwelwch yn dda. 443. Daeth eto wyl y geni y ddôl y pant a'r bryn, yn bloeddio mewn llawenydd yr hyfedd newydd hyn, distyllu o holl sylwedd y cread i ffurf dyn, a Mae'r yng ngwewyr esgor, ddig ddiw a'i blant yn un. 443 a 3.
Darlleniad o lyfr Malchi, pennod 3, adnodau 1 i 4. Weler i'n anfon fy nghenad i baratoi y ffordd ymlaen. Ac yn sydyn fydd ew'r arglwydd yr ydych yn geisio i mewn i'w deml. Mae cenad y cyfamod yr ydych yn hoff ohono yn dod, bydd arglwydd y lluoedd. Pwy all ddal dydd ei ddyfodiad a pwy a saif pan ymddengys? Mae fel tan coethydd ac fel sebon golchydd. Fe eistedd i lawr fel un yn coethi a ffyr o arian, ac fe byr a feibion lefi a'i coethi fel air ac arian. Mwyn iddynt fod yn addas i ddwyn o ffrymau i'r arglwydd. Yna bydd offrwm Jwda a Jerusalem yn hyfrydwch i'r arglwydd, fel yn y dyddiau gynt a'r blynyddoedd a fi. Diolch o galon am y darlleniad yna. Dwi'n alw Mae'r ymlaen rŵan. Diolch am meddwl, dwi wedi drysu, dwi'n gwybod na Eirianwen sydd yn ochr i fan hyn. Ond am glwad gan un o gymeriadau yn y stori'r geni, a mae Eirianwen am rhoi dymson Mae'r i ni. Fe wnest gam gymeriad, meddwn wrtho. Nid fi. Dim byth. Rhywun arall efallai. Yn deilangach, yn bwysicach, ond nid fi. Yn wir, beth oedd gen I fi i'm cymradwyo? Dim cysylltiadau, na doniau arbennig, dim. Dim ond merch gyffredin o Nasreth. Felly beth allai Duw weld yno fi? Beth bynnag, doeddwn I ddim yn briod eto. A doedd dim gobeith fy mherswadio I gysgu gyda Joseph cyn I ni briodi. Felly, dyma ddweud yn blwmp ac yn blaen. Mae'n ddrwg gennyf, ond fe wnest gam gymeriad. Ond nid atebodd. Dim ond sefyll yno yn gwenu, heb gynnwrf. A chyn I mi gael cyfle dyma fe'n dechrau eto. A'r neges y tro hwn yn fwy syfrdanol na chynt. Plentyn wedi ei eni o'r ysbryd glân. Mab Duw. Roedd hyn braidd yn ormod, a dylwn fod wedi dweud hynny yn y fan a'r lle. Ond roeddwn wedi fy syfrdanu gormod I ymateb. Hyd yn oed, wedi I mi gael hyd i'm tafod, nid oedd fawr o ddefnydd I mi. Roedd fy meddwl mor llawn o gwestiynau, ni allwn ond dweud, wele fi wasanaethferch yr arglwydd. Bydded I mi yn ôl dy air. Oedd, roedd o'n swnio'n dda, yn enghraifft wych o wileiddra. Ond, pe byddwch ond yn gwybod beth oedd ar fy meddwl. Byddai'r darlun sydd gen i'ch ohonof yn wahanol. Felly, beth a ddigwyddodd I mi?
Sut allwn fod mor dyner ac ifydd? Wel, pa ddewis oedd gennyf? Oherwydd fel y dywedodd yr angel, y mae popeth yn bosibl gyda Duw. Sut y gallwn ni ddadlau hynny? Doedd dim dianc i fod. Ond, un peth yw derbyn yr egwyddor. Peth arall yw pan fydd yr egwyddor yn troi eich bywyd wyneb i waered. A ydw i yn credu? Doeddwn i ddim ar y pryd. Ond rwy'n credu nawr. Oherwydd rwyf newydd ddeall fy mod yn feichiog. A rwy'n dweud hyn gyda'r parch mwyaf. Duw a wyr sut. Y mae'n rhyfeddol ac yn ddychrynllyd, yn gyffroes ac yn ddirgelwch. Mae fy meddwl ar chwal, heb wybod beth i feddwl mwyach, ond mae un peth yn glir, y tu hwnt i bob cwestiwn. Gyda Duw, mae'n amlwg does dim yn amhosibl. Gweddiwn. O Dduw grasol, yr wyt ti yn ein herio bob dydd, yn ein galw i feisydd na allem ddychmygu'n bosibl. Mwyn dy enw. Amen. Diolch y galon yr iawn yna am y darlleniad yna. Ac a mi da ni'n i y cymeriad Mae'r, sgwn i sut oedd hi'n teimlo. Ac efallai, da ni wedi cael chydig bach ar ateb yn y fan honno. Mi ganwn ni emyn 434. 434. Enw na hir angylaidd gór, mewn mawl i'r nefol aer. Datgudwyd dymder cariad io'r ymhreseb mab y saer. Ac yn y blaen 434.
So, os ni'n gofyn i chi rŵan be di heddwch i chi, be sa chi'n ymatab? Be di heddwch i chi? Tawelwch? Ie. Be arall? Dim rhyfel? Ie. Cariad rhwng pobloedd ei gilydd. Istawrwydd. Chod os yna gallu meddwl am eiriau, dwi'n siŵr drwy'r dydd. Ond ia, ydych chi'n gwybod be ydi heddwch? Mae heddwch yn rhywbeth sydd yn wahanol i bawb yn dydy. I rhai mae o yn le neu'n rhywbeth eich nhw deimlo'n ddiogel yn saff. I eraill, tawelwch meddwl hynny ar heddwch mewnol. Yna gymaint o wahanol fatha heddwch i rhai sydd yn ffoi rhyfel, ond dwi'n siŵr bod eu heddwch nhw a y feddylfryd am heddwch yn wahanol i'n heddwch ni. Pan da ni'n meddwl am Mae'r, sgwn i sut oedd hi'n teimlo pan gafodd hi'r newyddion. A oedd hi'n pryderu, oedd hi ofn. Gos i'n gyfle i wrando jyst rŵan ar un o ymsonau Mae'r. Dwi wrth y modd gyda'r cymeriadau yma sydd yn deud i stori. Ond wrth gwrs, i roed cefndir ychydig bach am Mae'r, mi roedd hi'n ferch ifanc, yn ferch cyffredin iawn. Yn byd yn sbesial amdani fel oedd hi'n deud i hun felly. Ac wrth gwrs wedi ei magu yn ei ddewes hefyd. Ac felly roedd hi'n gyfarwydd ar ysgrythurau hynny'n dod. Tysa yna angel yr arglwydd yn sefyll o'ch blaen chi wan, sut ydych chi'n ymatab? Dwi'n yn gwybod sut fyswn i'n ymatab. Ond i Mae'r, dyn ni wedi gweld yn drama'n gennyn ni, bod yr angel Gabriel yn deud yn ymwyddion wrth Mae'r, a mae Mae'r jyst yn sefyll hynna, yn gwenu ddel. Chi wedi gweld hynna mewn dramau genni. Yn bob un dwi wedi bod iddo fo, mae Mae'r jyst fel hyn. Ia, wir o'na ôl meddwl yma'n hyn, trio ymdopi gyda'r hyn yr oedd Gabriel newydd i ddeud wrthi hi. Wrth gwrs, os angel yr arglwydd sefyll ymlaen i, swn i'n sioc eich dychryn. Ond mi rydyn ni'n gwybod hefyd fod Mae'r yn gyfarwydd a cyfnod lle roedd ymweliadau angylaidd yn bethau oedd yn digwydd yn y cyfnod hynny. A mae Mae'r, wrth gwrs, un o'r bethau sy'n cael ei ddeud amdani ydy bod ti wedi cael i hysgwyd, cythryblwyd Mae'r drwyddi, mae'r testyn yn ddeud wrthyn ni. Ac wrth gwrs, sut digwydd hyn i mi, pam fi, ynddo. A mae yna ôl gwaith meddwl o drio ymdopi ac hefyd o ddeall yr hyn sydd yn dod i'w rhan hi. Oherwydd, mi rydyn ni'n gwybod bod ti yn ferch ddibriod yn dydyn. Yn ferch sydd yn wir wedi dyweddio, ond yn y cyfnod hynny, mi fydda'r gymdeithas yn gas iawn tuag ati, tas yn gwybod bod ti'n feichiog. Yn astudiaeth Feiblaidd dydd Mawrth diwetha, roedden ni yn trafod Mae'r. Ac un o'r pethau nes i ddeud y fanna, nes i ddarllen llyfr gan Timothy Keller, Hidden Christmas.
Ac un o'r pethau sy'n cael ei ystyried y fanna ydy yn bod ni'n dueddol i weld Mae'r fel merch naif a di-ddeall. Ond os gwni mae ni sydd yn di-ddeall a naif o ystyru hi tybed. Ydyn ni yn gweld anghydfod neu amseroedd caled, dwi'n siŵr fod hynny'n wir i Mae'r hefyd. Oedd gan Mae'r heddwch, sgwni. Roedd Mae'r yn gwybod fod y daith ddim yn mynd i fod yn hawdd iddi hi. Oherwydd mi fydda'r ffaith bod hi yn ddibriod ac yn ifanc yn gyffredin yng nghanol tref ac yn y blaen yn destun gwawd a dirmig iddi hi. A byddai bosib yn cael ei rhoi i farwolaeth beth ei bobl i wybod am hynny. Ond dyma gyfnod o boeni a di-heddwch wir i Mae'r ynde. A dyna mi fyddwn ni'n meddwl beth bynnag. Dyna da ni yn meddwl fysa'n digwydd iddi. Ond Mae'r yn gwybod mae pitw oedd hyn i ystyried y fraint. A wyddai fod Duw yn fwy na bygythiadau hynny i gyd. Roedd Mae'r yn gweld yn doedd y fraint o'r newyddion felly, bod hi wedi cael ei dewis. Byddai hi wybod am yr heddwch mewnol gan Dduw. A da ni yn profi'r heddwch y tywysog tangnefedd heddiw ysgwni. Beth am y ddinas wedyn, y ddinas Bethlehem? A oedd heddwch yn y fan honno. Mi fyddai wastad yn cael cardiau Nadolig sydd bach yn wahanol. Dwi'n meddwl os da chi'n cael cardiau Nadolig, lle da chi'n cwestiynu nhw. Mi ydw i. Ac dwi'n croesawu nhw wir. Ond ychydig o lyniau fan hyn i chi. Dwi'n meddwl os da chi'n gweld hwn yn dda iawn. Yn stori'r geni sydd yn fanna. Tu ôl i wal Rics. A'r wal di dechrau disgyn. Y cardyn yna, wrth gwrs, yn gwneud i mi feddwl. Gyda'r llun yma, nesaf mae'n siŵr bod chi'n gyfarwydd â'r llun yma. Tasa stori'r geni'n digwydd heddiw. Dyma sa'n gwynebu Mae'r a Joseph. Yn amlwg, gwlad mewn ceos llwyr. Mewn stad o ryfel. A ddim heddwch yn agos ato. A ges i'r llun yma hefyd drwodd. Sy'n wahanol ac yn fwy heriol na'r lleill. A mae'n siŵr fyddech chi'n gweld yn heriol wrth i mi ddangos i chi rwan hefyd. A be ydy'r llun yna ydy Iesu wrth gwrs ar y groes, ond yn dal yr holl anrhegion Nadolig fydda pobl yn ei prynu dros gyfnod y Nadolig. Mae hwnna di'r llun fwyaf heriol dwi wedi gael, ond ia. Be sydd yn bwysig yng nghanol y cyfnod yma, a Iesu Grist ei hun i'r holl ceos a'r sŵn sy'n dod hefo fo. Ond nid gwell ydy dod at yr arglwydd a dod at dywysog tyngneddedd, at y tawelwch, at y distawrwydd, ia, at y cariad. Un o'r caneuon fydden ni'n ganu wrth gwrs dros gyfnod y Nadolig ydy o dawel ddinas Bethlehem. Dwi wastad wedi meddwl yn ddwfn iawn am y gan yma hefyd, o dawel ddinas Bethlehem. Pa mor dawel oedd hi. A ges i emyn drwodd gan, diolch i Richard am hyn, am gan o dawel ddinas Bethlehem wedi cael ei hail ysgrifennu i heddiw felly.
Ac yn y Saesneg mae hi, wedyn, os di rhywun isio cyfieithu hi, dewch chi nôl hwn wedyn. Ond, o troubled town of Bethlehem ydy'r gan yma. Wedi newid i geiriau. Neu ddarllen ychydig neu'n darllen i gyd, oherwydd mae'n bedair pennill felly. O troubled town of Bethlehem with conflict still you lie. Above your deep but restless sleep, indifferent stars go by. Yet in your dark streets may you find resilient, endless light, for hopes and fears of all these were born in your one night. Ac yna'r hwn hefyd, wrth gwrs, y bennill yma. O morning stars, now rocket fire, obscures such hopeful birth. But mothers sing of everything, their praise still peace on earth. Hynny ydy drwy'r canrifodd, nid seren sydd yn yr awyr rŵan, ond bomiau felly, a taflegrau. Ond, wrth gwrs, mae yna dal genedigaethau yn digwydd, a'r un ydy cri y fam ynde, ydy bod heddwch yn dod i'r plentyn yma. Dyma'r fath o ddinas y byddai Iesu wedi cael ei eni iddo. O troubled town of Bethlehem ydy'r geiriau sy'n cael ei ddisgrifio gan yr awdur, yn fan hyn sef Graham Adams. Sut mae Mae'r yn ymdopi? Mae Mae'r wedi'r adeiladu ac wedi'r ystyried, ac wedi holi ac ystyried, yn derbyn drwy ffydd bod hyn yn digwydd iddi hi. Yn cyrraedd y pwynt hynny o sylweddoli y fraint sydd yn dod i'w rhan hi, ac mae'n rhyfeddu at hynny. Yn gweld fod heddwch ganddo hi. Fod y byd yn ei herbyn hi, fod y cyfnod i weld yn ansicr. O leia mae ganddi hi y plentyn a fydd yn cael ei alw'n dywysog tangnefedd. Ac canlyniad yr hyfeddu hwn ydy wrth gwrs yr emyn o fawl ynde. Yr emyn o fawl mae Mae'r yn ei ddweud. Mae fy enaid yn mawrygu'r arglwydd a gorfoleddodd fy ysbryd yn niw fy ngwaredwr. Di'r geiriau yna ddim yn ymddangos i mi fel rhywun sydd wedi anobeithio na sydd heb heddwch. Ond yn un sydd â heddwch a gobaith, ac yn un sydd yn barod i wneud gwaith yr arglwydd. Mae'n cadarnhau rheswm y rhyfeddod hwn. Ac mae'n sôn wrth gwrs hefyd am sut bydd yr addewid yn cael bod yr addewid yn cael ei gyflawni felly gan y proffwyd am Feseia. Ac wrth gwrs y darluniau wedyn am dywysog tangnefedd. Yn braint nina hefyd heddiw i'w cael deud o blith holl rhyfeddodau ar nef, hwn yw y mwyaf un. Gweld yr anfeidrol dwyfol fod yn gwisgo natur dyn. A dyna be ydy heddwch. Ydych ni weddio. O Dduw, ein tad yn efel y sanctaidd, da ni'n diolch i ti am y cyfle i ddod i'th presenoldeb di. Ac yn y cyfnod hwn, o wellus da ymysg pawb, mi rydyn ni'n gweddio am heddwch yn ein byd ni. Yn bod ni'n cael gweld diwadd i bob ymrannu a gwrthdaro, i gasineb a gelyniaeth, marwolaeth a chwalfa. Ac felly, da ni'n deud tyrd arglwydd, tyrd tywysog tangnefedd, cliwyn gweddi. Cymorth ni arglwydd i
Gofio dy ddod di'r byd. Wrth i ni dy wasanaethu. Ac wrth i ni edrych ymlaen at dy ddyfod eto. Gan ddisgwyl am dy deyrnas. Rhwng yn gwasanaeth yn llwyr i ti. A rhannwn dy heddwch di drwy'r byd i gyd. Tyrd arglwydd, tyrd tywysog tangnefedd. Rhywun gweddi. Yn gofynnwn hyn arglwydd yn dy enw di. Gan y bod ni'n gofyn hyn oll yn enw ac yn heiddiant yn harglwydd Iesu Grist, yn dysgodd i weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, rhwng o'r wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, feled y deyrnas, feled dewyllus. Lle ar y ddeiar hefyd. Dy roi ni heddiw yn bara baenyddio. Maddau. Roedd y myddau yw'n un a un dyledwyr, ac nac arwain ni'n brofedigau, aeth i'r gwared ni'r rhag drwg, cynnwys eiddo ti y deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn enw Iesu Grist. Amen. Wrth i ni nesáu at fwrdd y cymun, gadwch i ni ganu am i'r rhif 631. 631. Mewn cof o thaberth welen ni o Iesu'n cyd nesau. Un teulu ydym yno ti, idd garu a thwynhau. 631. Yes,
Ein braint ni yw dod at y bwrdd, at swper yr arglwydd. Gwnewch bopeth gan gofio eich bod yn cynrychioli'r arglwydd. Ia, popeth. Popeth da chi'n dweud a'i wneud. Dyna sydd da chi'n dangos eich diolch i Dduw. Dewch chi wrando ar eiriau sefydlu swper. Dwi'n cael ei osod yn Corinthiaid. Pennod 11. Oherwydd fe dderbyniais i oddi wrth yr arglwydd, yr hyn hefyd a draddodais i chwi. Gyda'r arglwydd Iesu yn nos y bydychwyd ef gymeryd bara. Ac wedi dod diolch fe'i torodd a dweud, hwn yw fy nghorff sydd ar eich mwyn chwi. Gnewch hened cof amdano. Yr un modd hefyd fe gymerodd y cwpan ar ôl swper gan dweud, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed i. Gnewch hyn bob tro yr yfwch ef, cof amdano. Oherwydd bob tro byddwch yn bwyta'r bara hwn ac yn yfed y cwpan hwn, yr ydych yn cyhoeddi marwolaeth yr arglwydd un nes y daw. Swper yr arglwydd yw'r ledd yma, ac felly mae croeso i unrhyw un sydd yn caru yr arglwydd ymuno hefyd o amgylch ei fod. Ewch gan hynny felly a rhannwch yr elfennau i blith eich byd aelodau. Yr arglwydd Iesu, yn os y bydychwyd ef a gymerodd bara. Fe a'i torodd, a ddeud hwn yw fy nghorff sy'n cael ei dorri trosod. Gadewch ni felly wyta o'r bara, cof amdano. Yr arglwydd Iesu a ddywedodd hefyd, y cwpan hwn yw'r cyfamod newydd yn fy ngwaed.
Dewch i ni felly yfed o'r byd cof amser. Arglwydd, yn diolch i ti bod ni wedi cael yn fforthi am bwydo, a hynny fel aelodau o gorff ysbrydol Crist. Gyda'r rhais trwy gwirionedd yr event. Rwy'n ni felly anfon i allan i fyw yn ôl dewyllus. Gyflawni'r gweithredoedd da hynny, darperais ni'n ei radio hynny. Trwy Iesu Grist yn hapus. Amen. Gadwch i ni droi at Mae'r rhif 439. 439. Peraidd ganodd sêr y bora ar enedigaeth brenu nef. Doethion a bugeiliau twythau, deithant i'w addoli ef. Gwerthfawr drysor yn y preseb Iesu gaid. 439. Goniant yn y goruchaf i ddiw ac ar y ddeiar tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Mae gras sy'n harglwydd Iesu Grist a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân fydda gyda chwi o'i. Amen.